Isebe lophuhliso lwamaphandle nenguqu kwezolimo nelaziwa njengo-Dr. Da lithabathe amanyathelo afanelekileyo ukuxhasa abantsundu abakushishino lwezolimo kweli phondo. Umphathiswa wephondo unkosikazi Nonceba Khontsiwe ubhengeze indlela ezinobuchule zenkxaso-mali kubandakanywa nendlela equka ukuboleka kumacandelo abucala otyalo-mali, i-blended finance ngolwasemzini, ngelokuxuma uhlumo kweli candelo. Le ntsebenziswano ibandakanya amahlakani afana ne-Eastern Cape Rural Development Agency, Eastern Cape Development Cooperation Small Enterprise Finance Agency ne-Land Bank. Iinjongo zeli sebe kuxhobisa abantsundu abakushishino lwezolimo ngokubaboleka ngendlela zokufumana inkxaso-mali. Oku kuza kwenza babe negalelo elibonakalayo kwicandelo lezolimo kweli phondo. The department established the Eastern Cape Blended Funding Scheme to provide finance for black farmers to become commercial farmers. The revolving credit facility is designed to offer operational funding to address financial needs of high-value and export-oriented commodities during production cycles. A budget of 4 million has been earmarked for ECRDA to implement this program for the 24-25 financial year. Nansi tractor phambi kwethu sayifumana, nansi ayiricha emveni kwethu sayifumana, nansi i-boom spray nayo sayifumana le boom spray. Napha ngaphakathi kugcwele ilandi fertilizer esayifumana apha kule blended finance. Safumana ne-fuel nayo. Ezi beneficiaries ziphathi kwethu ziyafundisa abanye umuntu wawakhile nokwakhayela ntweni kowabo esakha ikhaya lakhe.